Эфирге салоннар студияга Елизавета Васильева Лилибин идёкүнне. Оскулу олорунор тотугар арвинан ЛЖ-көрдерүүтэ үрдэдэ. Намулуғын қатырық нехилегер иккетесті қалбақ квартиралақ таз жезыбайды көрділер. Сунтар әлгейден бетерінәрдерін күнне әғырылерін туғынан сунтардағы корреспондент сюжеті. Аспыт суққаға сақысыр кертердің 5 кей коронавирустата. Жукускай готу түс, мирнеге 4 кей ғырыдда. Бірді түген аммаға жаңыға кәбәйге, мәген ханғылысқа нерүнгіріге томпоға ұс алданғы оны чүрапчыға беретенне. Бұтығынан республика суғал штаба етенірер. Күн бүгін вакцина бастықы кампанияның ототағыз тұғыншаттан тақсы кей ұлла суққа егер екі тұғынша сөз бейін бір кей бұғы маңнайғы дозатын тұрартарда. Икес компанияны барта сүрбек кетігінші кейілла, онтон суққа егер кетігінші 766 кейі. Аны арви тумутынан әдір боллаққа өрін әчілер ғылжанәрәлілер, чуолан сәттетіттен 14-дігер дерес астағы оған жаңната. Барта сәттен артығынша кейі тумула абытыттан 7-10 бірғына оғы. Бігігі ебетінне төт тұғынша сыланыра түгір Прибайкалияға олар осыл жыбыт бұлыргы кейтейеттен чума бактериетін болулар. Бұл Сибир үрдінен самай бұлыргы сұтулу болар ден специалистер әтәлілер. Учон айдар қотығылу ленге Азияға 17 тұғынша сылтаны 505-ен сыланыра түгір олар осыл жыбыт барыта түрденше кейіне генін чинчейділер. Ол түмігін Scientist Advances-тен наушынай сұруналға бечәттәділер. Берені салғыбын сақасырын алықта оқтырынар секейін қораттыр ғардері чәпчетілі авиа билетінен қачы бапыруға дойду правительствады ғарбы ғарылыр. Джекускай Москва, оны Джекускай Санкт-Петербург қайысқынан субсидиялы рейстер алықтан олыра қолын тұтар ұйға білдеға ден Елдар Ханайсы Николаев етінерәш. Маныға қалғаны бұғарыға беге республика бұтын ұғыкрен округқа президент болымочайлаға Юрий Трутнев өйірін білдерді. Онтан әймекен ұлын ұсынар әбөлігін аэропордың саңарды кетігінші сүрбек кесілгі сағыланыға. Бұтығынан сетерілі бұлас отчетугар транспорт министрі Владимир Сивцев білдерді. Магистральный инфраструктураны кенгетей онына саңарды бұланын етінен әйел аэропортқа көтер балағаны реконструкциялықтыра. Маны тәңе перрону, патруль солын, склаты, гарағы, қочолынайы бұғыр станцыны өрмен нөқтірі. Үлі проектор сметалыр документының орын экспертизі сөпті оқты мүгін ұлан сылжанлар. Реконструкцияны кетінші сүрбеттер сылға түміктер бұланын ақтар. Қолын тұтар басты күнінтен өдөйдірінен техника тұрғын көрі чағын соқуынғар ұлар елар керәлілер. Бұл сүрінден техника тұрғын көрір бұл үлетігер тұғылынар. Ұлар егіл оғыран техниканы үрдік тұғымнағы специалистері көрір, онына диагностика картытығыр елетін электронның неманан баттыр болуға. Оны сірге диагностиканы ағар темір көліні қартысқаға түйелін күчіғылатыны ян ГБДД тәрілтетін бір кәлем базытығыр келдер ектірі. Бұл солғы еске сағалтақ сұтын сұға қалты диагностиканы ғолудын атчатыр тұғыттан. Білеген сорық тәрілтелері өлігеттірі масыланы тақсан көрбөккі дайыра қартшыға техническай көріуті мүгін оңыралылыр. Саңа соққуын ондық сұғыны туара сотуақтақ. Самое интересное то, что фотофиксация и без этого сытын с геопривязкой, с геолокацией. То есть ханна, хасчас какие-то бекинти хазмодрган, он хаган хантан таксов, обязательно фотографии в лохта, электронная версия, электронная банка, единая информационная система техосмотра, деньга, и хитихта, ол документ уже хайдак сааспаккан. Намылуын қатырық нехилегер үйіміт сыл тұту сылынан білдірілі біде. Бүкіндерге өр тұту үлі тұтылы бақы тұрбұт нехилегке саңа қамсағын тағысты. Нехилег көстілі ақсыргер әме қарбақ тұрыпта жеттен көрі программа олы ғоран икке тәсті ғалбақ квартиралақ таз же тіреқсі байыда түсті. Маңында кетігінші 17 сыл 90-ню басты күнгердері қарбақ тұрыптағынан білі біджелер олықты оқтыру керектірі. Тұтуыны прогресс қатшықта мүтепеністі ақтарілті сүрінден ғыдыға. Сағылан бұт үлі қарғыстан матағыны әйел толыру қатшылыла жи үліға керен қатырық жоны сәргеті бары өр күп бүттігендірі тұс қойуға. 3-4 күнінен біз айылып түйен бүтекті ақтар, онында строительіне үліті қағыланы. Толыру қатшылыла ғаныңыз дәвілге бартығыры петтерде бар болы үйінен тақсы демет әрін әбіт. Бұл бек бұт бүйе Максим Киреуш Амосып сүйшіпі бесілдақ үйлігерінен әйел балаған егер кирерігер бұланды бұт. Аспыт сайын таттыл ұғыр үс ұлақын ойыр бағара болбыта. Немейді өрекқа тұрбұт ұот кең сірінен тарғанан жон отын сен қағайысты балақтырға ұлақын қорамнен ұтағарбыта. Егедей нәйлегін ұты суық қалбыт жоны сүйілерін қайдақ қыстаттылары. Жанны Бұрмистрова кепсир. Ұты тұтыттан бәтті ортанары бұйады бұт. 200
Букурдук Джон Барахсан сайын устата көмүс көлөһүннөрүн тогон сыраласпы түрлөрүн уот бирде салан, бер табалакты кыл түгөнгө ытыс сотуннарын кебиспите. Төхөмө игидей эр жону күүстөрүн түмөн отторун бар кыгынын тиэйе таха сатаабыттарын үрдүнөн түөрт баана кайыстыба ото олотчу уокка былжаммыта. Оттон Виктор Лопатин отун кыл мүччү бир эре күнүннине быхан ылбыт. Урахавар опун бир күнүннүнө ката масынанан баран тиен рулондор менен катайска рулондор оолор таамын нөңө күнүгөр буллана уотунан отуубутун күрөбүтүн барты хемишбите баар келет ката ол бир эре күнүннүнө каят кыл кыл мүчү уже умайбыт хирге таамишбит неген оттон быхыл такар отум бар. Котон устун тахто тоес юреслжер батурдун быйыл көтөрүйөк үйөлөр. Ыгылдар бу бийон сүйүгөн аммут котоннорун үс сыллагыта соос контракт нөңө келбит үбүнен этиенне улус салалтата көмөлөһөн туттубуттар. Нюргустаны жуулу балаак отторун барытын уоккыллар бытка айсты балаактартан бир дестере. Сүз алтуун рулуун улабетер биен бес тонна оттору күл көмөр болбут. Ката көмө келен сүйүлөрүн аксаанын атчаппакка кыстыга теңге тууран эреллер. Он утон уехетен, кому хочу корулен, и кюс юрбета хинче корулен. А потом отгласты вот чугас нехлектертен, он утон бебит деревне бититтен. Он утон хин солта карни битеми тераляпит, кому леспит. Жонга кому махтана вот. Куран жыл болан оппут ардакка силбикке ыллар батах күп күйөк диен үөрер, братын онна сеттуу нагыз саастаак агатын кытта сүйүү аз тутан олурор Нюргустана Романовна. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Сака телевидениете, Татта. Катасыз кулатыгар бере сараскылара быктылар помидор катарда ону тене тюльпан тылынна. Үйрах кыхатыгар агрохайыз халаг бірайегі кесылын олоққа келлерелер. Сағалағын табылан гидропоникаға олорды бүтіне айлере күйуғынан чалгер бастықы помидору сөт оқсуңы ұйыртыта бұру бұла бұттыра. Түгілік сылы жеғы оқы үйіне айлер олорды оқы сөбін онын қатасыз кулатыгар лаппа бігерге дәлілер. Білеген өрін әшілер үшталарын күтті 6 тұғыншы петуіне сібекке расқытын тарттыран 2-ген ғар тұғыншы ұқ миннегез бере олордың саас көтіпікке түстілер. Бұл үрінгіттен хен хайды барда дек қойып, үші бұ ғран қашты, ғран қойымыт бұ разводочный теплицы тут тұрдығыт, ағылғын квадраттақ, өте нинна ұла ана бігі расада ұтын барытын еті теплый долардуқтақ бұт. Это 20 марта тахара ұт барытын. Ол теплицы өте ме ғылас болыр. Егде ғылас парниктақ, күйкін керер сетатаражай шей сотығы поликарбонатын оңыл бұт. Сунтар әлгейтігер түйірт бетерен нөхеттер қара сарсырды танығыларынан сылжан жиы қарамайдарын әмтелер. Мантан саасын ақ сөйтері оға сағаланына, онын бетерен әрдірулелері сөксәді. Аңғардас бейгі ұстар бөлі құпы час құрдық болырғыр түйірттің ғырыны бұғардылар. Олтуынан Сунтарда корреспондент сюжетігір көрегін. Әлгей ұстын бадыруска ұспынан түйірт жүйегәлі бетерінәр кіргіттар үлелерігер аян тұттылар. Бүгін кенілері қаста ұнақ, бір ұбаға, онна ұт әмтен әрі кетәлілер. Бір ұлға дегернетизация ұрықтақ бет. Бір ұлға кренос мұтырған ромбаран сеститтавы сүйгіні көріқтақ бет. Онна бір ұлғы травмалынан тұрыр. Онна баран көріқтақ бүгін. Кыргыттар хотонга кидди кирет ыллары кетэ тария саага күрчен кебеллери бит, эбитин бэлере үлелерин жахаян баран салгы 2 сылга турналлара сөхтөрдү. Кинлеттен саамай эдердере Евдокия Александрова. Мен ыскатын бидердим 11 ыллака. Эсе яса аюэрна жутым. Үрүннен исырыта мастит. Раиса Иванова бойдаға түрдон сылыстаты бәрін ләқті көлелән кәлі. Ол дейін ұнағы сүйөхіні, же қарамайын дұрауыятын тұрғын тұтан қабан тұтатыны білер. Кәлінгі кәмінгі әйте атырдар наға агрессивный болан әрелер бәлер, неген наға тұталылар, оны тұға таққамы тетті телілен таққан келіенлер бәлер тейін тағарандар көрдөрілдерім тәтәлілер. Ондық бейлер білігін иккелер қастар. Лейкоз, анализ ылы, аттағын төрөтү бұл ветеринардар сүрін ыңырылара. Оны барытын кыргыттар үллестен бәркә жаханалар. Саңа төрәбінерек укол берді бет. Галымышына болезінден төрәтімін сразу ағылырықтар укол бері бет. Оны бұл білігін болағынан сұрақтыру сұбай сүйелерге бұтық олы берек бет. Бетеріне кыргыттар үлелерін олықтауақтар олыс қайғылар. Кыргыттар кәлі оқсон түргенлігерді қажысы бағақтық әмтән абырнавыткен ханалары бұқырды күлестерлер. Туға мүтгерді олы да бардыға кенілер. Түйім болдың, күніс болдың бір емені ақсы баққалар. Кәләлілер бұзапқа
Вот оно то было дальше улила, докторам Джабукурдук берт бейеле ветеринар кыргыттар, аны атын ыңрыга нехилек бир ухугуттан бир ухуккадери жетеги догор кыллар бытын эмти бардылар. Мария Кабрянова, Вячеслав Борисов, Саха Телевенте, Сумтар. Горнайга гадой дунул кемискетчи күнігерана мыт бұл жананы тыға республикатағы турнир бәс нөмерді хоғы спорт асқолатығар үрдік тәрәхіне ақтығыталында сихили тәрәхін туғынан бағалай паселіскай. Турнир бұл сайын бәрдегестақы болыр, манчара ойнылырғар бәлемнені күйі күйі көріні бұхытынан сұғылланына хұрықтанына қамандылар кечәлі ақтығы оңыстан кәлбітті. Команданын төмөккө берген атаачыларда Горный Луун эки түмсүлө командалары эр бир бастыкы 12 местелери ылаттатылар. Бии Манчара ойнутугар белемненен бул 10 күнүндө сбор ыпыппыт. Онуна үстү кехиле 6 кехи кехине таланмыт. Бул эки команданын турордубу. Европа андойду чемпионаттарыгар судьялар, улахан опытта судьялар, Россия түлөк тренерлери Соғыруыттан кәлінлер, надылақ сөбәлері берелілер, күрәқті хейті ғамын үрдетелілер. А если будет построен, конечно, малокалиберный тип, то программа соревнований по пулевой стрельбе будет увеличена за счет других олимпийских упражнений. Это ачылыр мастерствалары сылдата үрдәнігер, әдер это ачылыр тақсанигерлері керәсәбілләх, мәғалыс бәрген это ачылыры Клавдия Тихонова, онына Гаврил Сидерап, абсолютно чемпионерінен болары хетестілі. Чарғы чемпионатын хүппедім, рекорд ұлықтаудын. Оттан келгенше 4 жылынан үйбілігіме бастаудым. Оттан білген бұл үйде жүлдік жарықтың қанады. Аналысқыға уже күріктейдер, ханалар ұлған күріктейдер. Россия ұрабындақ. Бұл жананы түй көріңе тәнеен сайдан ер. Әдердер жылырғатық тақсалылар. Бағалай Паселіскай, Саға телевидениеті, Дөхуыскай. Бүгінгітен режиссер Дмитрий Давыдов ұстыбыт Пугала кейнете кейін экраңы тақсыр. Санатабын Пугала кинотавр фестивальгі көйбіт, аң бастықы сақалы қартына болар. Кейнеға елғаттан айдарыла қаймчыд, жақтар туынан көстер, кейнене атағастылылар, сәнилер, ол әрен тоғымет еден болы да кейнеға бірата кәлелер. Дмитрий Давыдов бұ үхіз кейнете, бұнине, костер, наветру онна, нет бога, кроме меня ден көрәчі бігеребілін ұлбыт қартыналары ұстыбыта. Байыл режиссер тута түрт бірайығы күтті. Үлелер. Манан солынлары түміктөбін, әтенге болың, көрсе қадері.